Pulupulu lahi mei he kamataʻanga ʻo e maʻu ʻa e efiafi ko eni. 569 eni. 569. ʻO meʻa pē ʻolunga tapu. Vakai ʻa e ʻofa lahi ʻa siʻetau Tamai, ʻa ʻene fakahā ʻa e kau angahala, ʻe ui pē tokua ʻo e fānau ʻa e ʻOtua. Lau pē veesi 8 mo e 3, ko e 9 pē veesi 8. Ka ko e tāpuhā ki Tauʻatāina, ka ko e toki mana, ko e ʻuli kuo maʻa. Ka tala ʻa e kafunga ni, ko hai ʻe tui ki ai? Tala ʻa e Laumālie ʻoku moʻoni pē, ko hotau fakamaʻa kuo fai taʻataʻa. ʻO ohi ʻe he ʻEiki ki hono fāmili. Veesi 8. ʻA e huanoa kuo fai, ʻi heʻetau fakamatala. Hā hono angatonu, sio taʻepulou. Toki liliu ai au, ʻo maʻu ʻa e langa. Ka mo e fakamālie ko eni. Ke fakakakato e ngaahi mamafa ʻo e houa ko eni. ʻEkisoto, vahe 19, veesi 10. ʻOku pehē hono fakalea. Pea folofola ʻa Sihova kia Mōsese, ʻAlu ki he kakai ʻo fakamaʻa kinautolu ʻi he ʻaho ni pongipongi, pea tuku ke foʻi honau kofu. Kaveinga malanga, fakamaʻa kimoutolu, pea foʻi homou kofu. Fakamaʻa kimoutolu, pea foʻi homou kofu. Ko e talanoa mālie ʻo e efiafi ni. ʻIkai ke te fakapulipuli he ʻOtua ha meʻa mei hono kakai, ʻa e meʻa ʻoku ne finangalo ki ai. He ko e fakahā ʻa e ʻofa ʻi hono kakai, ʻo hangē ko e taumuʻa, ko e kaveinga, ʻi he fakahaofi, taukapoʻi mo ʻofaʻi. Ke nau aʻusia e taumuʻa e fononga ki he fonua ʻo e talaʻofa, naʻa ne palōmesi ki he kamataʻanga. ʻI he veesi malanga ʻo e efiafi ni, ʻe tokanga ʻa e ʻOtua kia Mōsese ke ne tala e fekau ki he kakai ʻIsileli. Te u toe ʻalu atu ʻa ʻeku fiemaʻu ke u ʻalu atu kuo ʻosi fakamaʻa kimoutolu. Ke u lea atu ʻoku nau ongoʻi. Ke u lea atu ʻoku nau fanongo mai. Ka mou manatu kāinga, ko e ʻOtua ko e maʻa māʻoniʻoni. Ko ʻene feinga mai ko eni ke mahino ʻe haʻa ʻIsileli ʻa e Tōʻonga moʻui fakaʻotua. Kae huhuʻi ʻa e tōʻonga moʻui fakaʻIsileli naʻa nau tupu hake ai. Pea ko e tuʻutuʻuni eni meia Sihova, fakafou mai ʻa Mōsese ke ʻalu ʻo fakamaʻa e kakai mo fō honau ʻofu. ʻI he tuʻu e fakamaʻa, naʻe ʻi ai e fakamaʻa faka-Siu. Pea naʻe ʻi ai e ngaahi ouau ko e tauhi kinautolu ke nau māʻoniʻoni, mo fai e fefufuluʻaki honau vaʻe. Ko e fōtunga e fakamaʻa faka-Siu. Ka ko e fiemaʻu ʻa e ʻOtua kia Mōsese ke ne fai honau fakamaʻa. Ka ko e fakamaʻa ʻa e angahala ʻa e kakai kotoa pē. Ka ʻoku ou tui naʻe ʻi ai pē founga ʻa Mōsese naʻe fai ki he kakai. ʻO hangē ko e ngaahi founga ʻi he kuonga motuʻa. ʻIkai ko ia pē, ka ke fō honau ʻofu. ʻE ʻosi ʻaho ua, ʻaho hono tolu, ʻe toe hā ʻa Sihova kiate kinautolu kuo nau ʻosi maʻu. Kuo tau ō mai ki he kuonga ʻo Sīsū, ʻoku ʻikai ke tau toe ngāueʻaki ha lami pe ko ha kosi, hūfanga he fakatapu. Ke tau fakamaʻa angahala. Ka kuo ʻosi fai ʻe Sīsū ʻi he funga kolosi. Hono taʻataʻa, ko e vai fufuluʻanga ʻetau hia. Ka ko e vai ia naʻe fō ai. Pea hinehina ange e sino. Ko kinautolu fō honau ʻofu ʻi he taʻataʻa ʻo e Lami, ko kinautolu ʻa e kau ikuna. Te nau hū atu ʻo maʻu ʻa e puleʻanga ʻo e fonua. ʻA e folofola mai ko eni, ʻoku ou ʻalu ʻo teuteu ha potu maʻamoutolu. ʻE toe foki mai ke maʻu moutolu kiate au. ʻIo, ko ʻetau fakamaʻa kuo fai he taʻataʻa ʻo e Sīsū ki hono fāmili. Ko e kofu ʻo hotau loto. Ka fiemaʻu ke fō au ʻEiki, ke fakamaʻa ʻIsope au, ke te u maʻa. Fō au ka te hinehina he sino. Ka tupu ʻiate au ha loto maʻa ʻe ʻOtua. Te u lava ʻi loto ha Laumālie Tōtōmua. ʻE tānēneʻi ke ne kole, Tama, foaki mai pē ho loto. Ko e meʻa pē ʻoku fiemaʻu ʻe he ʻEiki, ko ho loto pē ʻoku fiemaʻu. ʻE hanga ʻe ia ʻo fakamaʻa. Ka lava ke tau hokosi hono mīmisi, ʻo moʻui haohaoa. Ko e laine fakaʻosinga ʻetau ngāue maʻu fakaefiafi ni, fakaʻosi ʻa e 12 himi, mo kātaki mai ko e tapu. ʻE, ke maʻu ha loto maʻa, ha loto ko e lami, ʻo fulu he taʻataʻa, ne lili ko maʻaku. ʻE, ke u maʻu ha loto. ʻamanaki mo fakatuʻutuʻu. Veesi fakaʻosi. ʻE Sīsū, ʻomai koloa, ʻa e loto foʻou, ʻa e loto haohaoa, ʻa e ʻīmisi ʻoʻou. ʻE Sīsū.